Куырттаты комы ног объекты арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, Фыййагдоны цӕугӕдоны сӕрты байгом ног хид. Кадджын мадзалы архайдтой Алагиры районы разамынд ӕмӕ бынӕттон цӕрджытӕ. Не сфӕлдыстадон къорд дӕр арӕзтадӕн аргъ скодта. Афтӕ кадджын уавӕры хиды хъусы байгом кодтой ног хид. Фиагдоны цӕугӕдоны сӕрты хидмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Объект эксплуатацийы радтой егъау рацарӕзты фӕстӕ. Бынӕттон цӕрджыты цинӕн кӕрон нӕй. Цины мадзал куыд ӕмбӕлы, афтӕ барӕсугъд кодтой ӕртӕ чъирийӕ. Хистӕртӕ скуывтой. Бӕрӕгбонмӕ саккаг кодта Алагиры районы разамынд ӕмӕ фӕндӕгты хӕдзарады комитеты сӕрдар Солиты Тариэль. Кадджын уазджыты хсӕн алайнаг моладзандоны сауджын фыд Стефан. Зӕгъын хъӕуы уыимӕ, хиды цалцӕгмӕ чи сразӕнгард кодта, уыдонӕй иу уыд фыд Стефан. Чи бацархайдта, уыдонӕн стыр бузныг. Стыр хицауадӕй, кусӕг адӕмӕй чи бафыдӕбон кодта, мӕнӕ ацы хорздзинадыл, уыдон дарддӕр дӕр сӕ къухы бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд ӕфта, ахӕм арф уӕд. Ног хидыл уӕлдай цин кӕнынц бынӕттон цӕрджытӕ. Ныр хӕххон фӕндагыл цӕудзысты удӕнцоимӕ, сӕйрагдӕр та ӕдасӕй. Ацы рӕсугъддзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм, мӕ бон Ирыстоны бантысти ацы рӕсугъд фӕндӕгтӕ скӕнын, уӕрӕх арӕх фӕндӕгтӕ. Ӕмӕ стыр бузныг, чидӕриддӕр ыл бацархайдта, мӕнӕ ам рӕсугъд хид уа ӕмӕ дзы адӕм дзӕбӕх ӕдасӕй цӕуой, уыдон цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Цалцӕггонд хид ис Алайнаг моладзандоны цур. Ӕнусырдӕгӕй фылдӕр ӕм бындуронӕй ничи базылд. Объекты кӕлӕддзаг уавӕр сси тӕссаг хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ фистӕгдзӕуджытӕн. Техникон ӕгъдауӕй заууат уавӕрмӕ кӕй ӕрцыд, уый аххосӕй дзы-иу ӕрцыд фӕндаггон фыдбылызтӕ. Йӕ уӕрх уыд 4 метры, дыууӕ машинӕйы дзы фӕрсӕй-фӕрстӕм нӕ цыд. Шофырты-иу хъуыд кӕрӕдзийӕн фӕндаг дӕттын. Ныр уыцы къуылымпыдзинӕдтӕ фӕстейы баззадысты. Ног хид у 10 метры ӕмӕ ӕрдӕг фӕтӕнӕн. Фӕзынд дзы фистӕгцӕуджытӕн дӕр сӕрмагонд хай. Уӕдӕ фӕндаг 2 метры бӕрц фӕбӕрзонддӕр. Цӕугӕдоны былгӕрӕттӕ дӕр фидаргонд ӕрцыдысты. Фӕзынд дзы хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ. На многие годы вперед мы обеспечили здесь безопасный проезд на данном участке. И мало того, что безопасность, вы видите, что эстетический вид этой местности, он изменился. Это является точкой притяжения и туристов, и жителей нашей республики. Ну, мы рады, что нам это удалось. Хид сцалцӕг кодтой регионалон ӕмӕ бынӕттон автомобилон фӕндӕгты модернизаци ӕмӕ райрӕзты программӕйы фӕлгӕты. Арӕзтадӕн рахай кодтой 79 милуан сомы. Брытъиаты Феликс, Хъараты Маринӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстоны хабӕрттӕ.